hanno fatto tutte le rappresentative insieme un po' di noi, un braccio più forte un po' la sera che si fa bravo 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 capace No, quello sì, quello sì, però... Bravo, Lory! Vai dentro, vai bene su, Lory! Uno contro uno, buttalo! Bravo, bravo! Bravo, bravo! Buono, buono! Bravo! Buono, buono, buono! Buono, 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 buono! Buono, buono, buono! Buono, buono, buono! Buono, buono! Buono, buono! Buono, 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 buono! Buono, buono, buono! Buono, buono! Buono, buono! Buono, buono, buono! Buono, buono, buono! Buono, buono! Buono, buono, buono! Buono, buono, buono! Buono, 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 buono! Non te la metti, non ce l'ha, ti mette a mozzarelo. No, no, non vi è, infatti non hai bagnato. Bravo, Zacco, non hai fatto fatto. No, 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 no. No, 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 no.